Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para tokoh agama dan tokoh masyarakat sè hadir è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Kong-langkong ajunan segenap pengurus MWCNU, kong-langkong Kiai Widadi Rahim, sè molja jhughân Sahibil Hajah Al Ustadz Wahsyi Husni, sè molja jhughân sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ anggota jam'iyah sè pa'-empa'. Sè bânnya' nè. Bhâghus lakè' maupun binè'an. Lekkas marè nè. Sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Akhir-akhir samangkèn bânnya' kemasan-kemasan kompolan sè aropa kompolan-kompolan kabhâghusân sè mungkin dhimèn ka'dinto ghi' ta' patè bâdâ, samangkèn ampon molaè bâdâ. Sè semata-mata masyarakat terro èajâgâ dâ' ka jhâlân sè langkong saè, sopajâ'â dhâddhi orèng-orèng sè saè, ghu'-lagghu' sopajâ ghubâr dâ' ajunanèpon Allah, ghubâr kalabân saè. Aponapa para rabu sè abdhina amolja'aghi, ma' pas kodhu bâdâ kompolan? Sè partama, ghirah alako kabhâghusân è taon-taon samangkèn sampè' ka bingkèng taon samangkèn, ka'dinto buru tombu mon along-polong. Dhimèn, dhisa ka'dinto ampon dhâddhi tempatta ngalakonè kabhâghusân bi' kadhibi'. È ka'emma, ghuwâ. Pajhudhân. Ta' osa pot-rèpot, yâ. Pong-pong cè' kennengnga la, Ka'. Kadhi ponapa dhimèn para kèyaè-kèyaè, para rabu ongghâ ka attas, adzikir, munajah, mènangka tazkiyatun nafsi, ongghâ ka attas ghuwâ, nyeppè, khalwat, tahannus, ka'dinto aropa'aghi sala sèttong cara dhimèn kaangghuy bisa konsentrasi. Tajem rohanina. Karna dhimèn ka'dinto para rabu ampon biyasa ulama ka'dinto ta' kalowar dhâri dâlem 13 taon. Habib Abu Bakar ka'dissa', sè èkoca' wali kutub, 15. Habib Shaleh Tanggul, napa 13, napa sapanèka, poko'na 11. Sampè' sè kalowar ka'dinto para rabu kodhu èpakalowar sareng mursyidèpon. Ghuru rohanièpon. Bahkan sè segghut èfatèhaèn kaulâ ajunan Sultanul Auliya fi zamanih, Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani, pernah ka'dinto è sèttong riwayat, entar ka sèttong kennengngan kaangghuy nyeppè, asompa ta' ngakana, ta' adhâ'ârâ, kecuali kèng èdulâng bân orèng. Dhâddhi, mon ghun èsadhiyâ'aghi dhâ'ârân, ta' èdhâ'âr, kecuali kèng èdulâng. Dhigghâl ta' osa panjhennengngan kèr-mèkkèr, "Wah, bârâmma hokomma powasa wisol?" Neng-neng, neng-neng, neng-neng. Kènto ponapa dimensi laèn. Karena mon urusan panèka dimensinya beda. Ya, buktèna almarhum Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan kalowar dhâri dâlem Alif Lam Mim, dâpa' ka masjid, la temmo hatam. Dhigghâl ta' osa bahas. Sampèyan pas ngoca', "Ma' bisa." Ya, dhâggi' mon la dâpa', bisa. Bisa. Kadhi ponapa carètana trè-santrè dhimèn è Sarang sè samangkèn la dhâddhi kèyaè, sampè' kaloppaè jhâ' pon tello arè ta' adhâ'âr kèng polana ajhâr kètab? Dhigghâl ta' osa bahas. Neng, neng, neng. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ta' niyat apasa'a, kèng la pas kaloppaè. Sampè' dâlla ta' adhâ'âr taonan, kèng la pas kaloppaè. Dhina ta' osa bahas. Ka'dinto mènabi dhimèn biyasa. Dhimèn. Berubah zaman, ka'dinto ampon molaè aobâ. Obâ, obâ, obâ. Dhi-budhina standarra molaè toron. Sè dhimèn ka'dinto para rabu, mènabi ngatammaghi Qur'an awwalin nahar, ka'dinto hatam, akhiran nahar hatam polè. Dhâddhi, Qur'an ka'dinto dhâri awwal siyang hatam, akhir siyang hatam. Lem-malem sanèka, berarti pa' kalè saarè samalem. Bâdâ. Dhigghâl ta' osa pèkkèr. Nèka makè bahasa atokar, ghun. Lako ta' alako? Èngghi, kan? Èngghi. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para panjhennengngan, para rabu, ampon hidup di sèttong zaman sè bilâ ka'dinto alako kabhâghusân, mon ta' kèng along-polong, abâk malarat. Maka wah bâdâ. Nèka kan, nè. Khatmil Qur'an è bur-kobhurân. Mènta èngghi. Ngallè kobhurân, ngallè kobhurân, ngallè kobhurân, perkobhurân. Bhender? Bhender? Iyâ, kok. Pagghun sampèyan ghâridhu. Arapa makè ngajhi masjid? Pagghun. Arapa ma' dâlâ nèng pajhudhân, dhu jhâ' nèng è masjid, iktikaf. Bhender jelas. Ma' pas ghi' entar ka Pujudhân. Ghulâ tanya'a, "Arapa Nabbhi ma' neng Gua Hira? Arapa jhâ' entar kan, jhâ' la neng Masjidil Haram bhâi?" Bhendhâ 100.000. La dâ' iyâ bâli ta' wet-ruwet. Nah, mon padâ ngangghuy dalil arapa? Kan èngghi. Nabbhi Muhammad ka Gua Hira para rabu sabbhân malem bilâ bulân Ramadan. Anapa ma' ta' neng Masjidil Haram bhâi? Dhu jhâ' 100.000 Masjidil Haram. Dâ' iyâ malè ta' wet-ruwet. Malè ta' ca'-kecca' rowa. Èngghi kan? Pas nèka bâdâ jam'iyah tahlilan, jam'iyah jailaniyan, jam'iyah muslimatan. Ka'dinto para rabu apa-napa, jhâ' rèng khotmil Qur'an ma' èdhâddhiyâghi jam'iyah. Dhu ma' ta' maca bi'-dhibi' sèbâng bhâi. Ta' la padâ bhâi. Arapa akèko ro ma' ghi' pol-pakompol orèng. La jhâ' èbâghi kamassa'an bhâi ka tatangghâ. Mon kèng padâ arapa. Iyâ mon padâ ta' arapa, iyâ arapa ma' nya'-bânnya' bhânta. Paham, ampon? Ngartè, ampon? Ghulâ tanya ka sampèyan, nèka sè bâdâ nè, torè jâwâb. Pajhujhur, ghi. Ghulâ mon jhujhur terros, mon ta' jhujhur molèya. Torè, sè nèka. Ka'emma ango' bhârâng nèka èyaterraghi bân èkèrèmmaghi? Yulangna polè. Ka'emma ango' bhârâng nèka èkèrèmmaghi bân èyaterraghi? Iyâ, ma' ngartè. Dâ' remma maksodda sampèyan, Kè Musleh? Sampèyan maca Fatihah neng roma kèrèmmaghi ka kobhurân. Sampèyan maca Yasin èkèrèmmaghi ka bângaseppo sè bâdâ è kobhurân. Kan ngèrèm jârèya, bânnè ater. Bhender? Jârèya ngembiyân sè ajâwâb ghi' buru ango' èyaterraghi, yâ. Ma' ghâridhu mon bâdâ Qur'an èbâca neng kobhurân. Ta' kèng ngaterraghi, yâ, rowa. Lah, jârèya, aghellâ'. Ghulâ ta' ngocola dalil, "Wah, hadisnya begini, hadisnya." Sampèyan padâ ta' kèra ngartè kèya. Mon è bâdâ iyâ lè ka ngartè. Paghi' bhuto dalil mon la kadhâ' rèya. Iyâ, Pak, malè kowat, malè bâkerrèn, bâdâ dalil malè. Arè kerrèn rè nyaman. Iyâ, ta' kadhi, iyâ, Pak, ghun ta' kèra apal kèya. Ampon, marè, pon. Dhâddhi berarti ango'a tèmbhâng. Sip. Bukka' kitab Fathul Bari. Mana, san-mèsan bâdâ ta' taon rè la. Bukka' kitab neng Fathul Bari. Kadhi ponapa Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto mènabi asholat Id, sholat tellasan, ka'dinto jhâlân ma' mondhut jhâlân sè laèn, dhâri mèyos ghubâr, dhâddhi mon mèyos lèbât jhâlân nèka, paghubâr mèyos jhâlân laèn. Adhâbu sè ngarang kitab Fathul Bari, Ibnu Hajar Al-Asqalani, ka'dinto adhâbu, "Liyazura aqaribahul ahya wal amwat." Sopajâ Kanjeng Nabbhi ma'lè bisa acabis ka bhâlâ-bhâlâna Kanjeng Nabbhi sè ghi' odi' bân sè ampon sobung omor. La, la, marè la dalil jârèya la. Mayu sè molèya. Bhender, ghi? Berarti Jâ'èpon ketua MWC NU, aponapa NU nè ma' sapanèka bâdâ kompolan, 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 malè acabis. Mon è po-compo' ta' kèra acabis sampèyan. Sè odi' cabisin, sè sèdhâ jhughân cabisin. Ghulâ eppa' bân embu' bâdâ è Jember. Ghulâ lahèr è Jember. Rajâ è Probolinggo. Akabin ka Madhurâ. Pokokna la salbut ghulâ nè. Ta' sèpa' sakalè. Lahèr è Jember. Rajâ Probolinggo. Akabin è Madhurâ. Ta' bâli polè. Dâ'rem. Jâ' sakèng ghulâ Imam Syafi'i, jâ' bâdâ kaul jadid, kaul qadim. Jâ' lè-ngallè, ta' lem sèpa' bhender. Ghulâ dâri pèlakka ka eppa' ka embu', akèrèm pèssè mon lèbât bank. SMS banking. Kèrèm èttè' ghun, crat. Dâpa' la, Cong. Crat. Dâpa' la, Cong. Kèng bapa' nelpon. "Cong, ka'dinto. Ko' ta' bhuto pèssèna malolo, Cong. Molè." "Molè, Cong, ko' ta' bhuto pèssèna malolo. Ko' makè pèssè jârèya padâ andi' kèya, ko'. Molè, ko' kerrong, jâ, ka kompoy, kerrong ka manto, mon ka bâ'ân parkara ta' molè, ta' arapa. La ceremmet ghuru ngarapa." La jâ' molè, la jâ' iyâ, kèng ko' jâ' kerrongnga ka kompoy, yâ. Ka tang manto jârèya ko' kerrong. Ko' jâ' ngapa tang manto la satèya? Sanèka. Paham, ghi? Loh, ka'dinto urusanna Kè Musleh bânnè rèng odi', rèng matè. Oh, ta' ngèdhing kabhâr, sampèyan. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat. Fa in kana khairan istabsyaru bi, wa in kana ghaira dzalik qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana," rawahu Ahmad fil Musnad. Saongghuna amalla sampèyan, he, orèng sè odi', èpapaddhâng ka orèng sè ampon sobung omor. Amalla èpapaddhâng, polè orèngnga. Amalla èpapaddhâng, polè orèngnga. Dhâddhi, sampèyan entar ka kobhurân ngolok salam, cè' taona rowa. "Eh, ya' Musleh dâteng, ya. Ma' jân koros, malarat jâ masalah, malarat." Jadi, eh? Ana' dâteng kabbhi. "Eh, nambâ polè, ya. Ko' ta' jâpo' ka sè nè'-kènè'an." Kan sanèka. Asli itu. "Fa in kana khairan," mon bhâghus, "istabsyaru bih." Bângaseppo, keluarga sè bâdâ è dâlem kobhur, bhunga. Mon kèran jhubâ', pas adu'a, "Ghustè, jhâ' pamatèyaghi ka'dinto sè ghi' mellèr panèka, sampè' ajunan aparèng pètodhu, akadhi ajunan sadhâjâ ampon aparèng pètodhu dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ." Mangkana para rabu èkoca' barzakh. Barzakh nèka artèna hanya pemisah. Betul. Marajal bahraini yaltaqiyan. Dâ' remma, Guru? Kalimatta mon nèng è surat Ar-Rahman, marajal bahraini yaltaqiyan. Terus? Hah? Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Dhâddhi duwâ' tasè' ka'dinto èpatemmo, srèt, èpatemmo. Yaltaqiyan, èpatemmo. Kèng ternyata bâdâ jalur pemisah. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Sehingga tidak melampaui satu sama lain. Dhâddhi kobhurân ka'dissa' barzakh, hanya pemisah. Ghulâ bân sampèyan nèka ongghuna para rabu, ta' apèsa, ghun bâdâ pemisah, ghun sakonè'. Ongghun pagghun. Mangkana bânnya' bângaseppo can sobung omor, kor pas, "Bâh, Bu', sampèyan can sobung omor." "Iyâ, ghun can bâ'en." Èko kadhâng-kadhâng. "Enjâ' ko' cè' taona, ko' tao ka bâ'en." Èko. Arèya. Bahkan para rabu, usaha pangètèkan ngadhebbhi embu' sè sobung omor tèmbhâng embu' sè ghi' bâdâ. Mon sè ghi' bâdâ, ghuru bhidhâ kamar, ghuru la ta' tao embu' jâ. Apa sè ècongngo' nèng HP? Kèng embu' mon sè bâdâ dâlem kobhur, nyarèdhâp, Pak. Ko'. Sakèng ko' odi' polè bhentengngaghi HP-na ko'. Mè' pas nyongngo'an nga' jârèya. Iyâ, iyâ. Lah, enga' panjhennengngan mangkèn enga' lako kabhâghusân, ghâjâ' bhunga. Rèng seppo sè bâdâ dâlem kobhur. Nèka para rabu. Maka dâri ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, dhâng-kadhâng para rabu, pemberian itu nilainya lebih sedikit daripada perhatian. Kan begitu, kan? Jadi, orèng memperhatikan embu' eppa' èentarè ka kobhurân, nèka kobâsaan katèmbhâng pèra' ghun èter-aterrèn, Pak. Èkèrèm-kèrèmèn. Dhâddhi ghun peddhâng, bu, bhunga, bu. Iyâ, jhâ' rèng ghi' odi' bhâi dâ' iyâ. Eppa' bân embu' tao sarè' berri', kor ana'na bhâi la kor-akor. Abu, bânnè, ampon. Bhunga. Ta' iyâ, Bu? Arowa. La jawab. Asli para rabu. Tao sarè' berri' kocong bân kor jhâ' la tokaran. Tang poi-kompoy jârèya padâ bârâs, bânnè la. Kan sanèka ghi? Ko' sè kakanna cokop la, Na', jhâ' engko' ta' kèrèng ngakan sampè' pèttong pèrèng. Tang kakanan di satengnga pèrèng. Sanèka kan? Èngghi. Wah, Mbah. Padâ samèna, ro. Ro, Pak, ta' arapa, Pak. Ih. Ghânèka saèan bân ko' cakalan ghânèka. Ta' iyâ, Pa'? Ngghi, Pa'? Ngghi, Pa'? Èngghi, iyâ, Pa'? Saèan bân ko' cakalan, ro, nyambi, ro. Wa' sèrèna lè pakalowar. Allah. Luar biasa, berarti. Thank you, Kiai. Luar biasa. Ta' osa aterrè pèssè 10 juta. Ghân bherri' sèrè bân pènang. Ghâmpir èngghi. Ghâmpir. Wuh, poko' ta' karè. Nyambiyaghi bhâko amponan sè dâ' iyâ, ro. Lè kowana. Padâ bârâs, Cong. Wuh, bârâs. Bhender. Wuh, mèyan, wuh. Kan ra'-serra', ro. Jhâ' rèng ro bânnè generasi Kentucky Fried Chicken. Arè, generasi Kentucky. La rogu kabbhi. Gitu. Aduh. Bânnè la. Dhu jhâ' èobat. Apa sè ta' èobat mangkèn? Pon, kah? Tako' pa'-dâpa', ponan bânnya' rèng ngobu ajâm, na'. Para', neng ra. Para' rabu, sabdhân ghulâ. Pon. Sarangan sambi baca, kè? Jhâ' ra dâteng kabbhi, dâteng yâ la. Oh, mari beri aèng, beri. Oh, panas yâ, na', bagus. Jhâ' ro lè bagi tugas, ro. Kè Widat marè sambutan, ko' ceramah. Selain malè bagian, aduh, ya. Awan, sholawat la marè. Nah, kè ngabit tugas sampèyan gini, Tan. Nah, ina dhâ'âr sampèyan ghi' nebbu marè. Oh, kan palèng rajâ ghânjhârân arè. Palèng rajâ ghânjhârân. Lo ghellu' sudah. Anu, pon YouTuber ya. Jhâ' kèng foto video aja. Ngadâ' juni dâ', makè tako' ta' mèlo kennengngan, jâ. Sèngko' kènè' kala-kalè ngarako'. Kanca ghulâ nè, kan? Tapi malem apa bâdâ? È dimma malem? Bonosare. Wuh. Ya, la bâdâ polè. Dhu ngèdhing dâri dimma. Ya, ma' cora' rèng juwâl pentol. Kor la bâdâ mè-rammè temmo. Aduh, lebur. Ca-kanca. Alhamdulillah. Bâdâ lokal, bâdâ interlokal. Lagghu' bâdâ internasional. Apa? Lanjut, ghi? Tora jân anga' lho, maksudnya. Bâdâ èngghi Kè Musleh, dalil sè ajellassaghi kompolan kabhâghusân. Bâdâ. Bânnèya kèng dhâbuna ulama. Bânnè. Apa? Hadis. Bâ' sohè, ah. Sohè. Polana jadi kelompok sebelah mon ta' sohè ta' endâ'. Ngala'aghi sè cè' sohèna. Mon ta' parcajâ rèya kèng meddhem kèng. Hadis sè bi' ghulâ kala sè pandâ' nokèla. Polana ghulâ ghi' langsungnga ka Belateran, Bangkalan, pas langsung ka Banyuanyar, Probolinggo. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng. Pong paju. Ghi' ghu-lagghu la bâdâ pendatang anyar. Mangkèn la bânnya', mon ta' kèra èonjhâng. Pensiun kok ghu-lagghu. Wah, tang ana' la ngantang santa' kèya. Ghulâ ma' ngoca' jhâ' ta' santa', cong sèhèr bi' engko' bân. Ajhâ' santa' nèpa-nèpa'an bân. Pon, bâgiyâ. Bâdâ dhâbu sanèka. "Man dzakarani fi nafsihi, dzakartuhu fi nafsi." Nah, ngala'a, èpèthèk bân ghulâ. "Wa man dzakarani fi mala'in, dzakartuhu fi mala'in khairin minhum." Paham, ghi? Ayo, sanèka. Sapa-sapa orèng sè enga' ka engko' è dhâlem, lha nèka sè èangghuy thariqah dzikir khafi, ro. Kanton. Kan mon orèng ahli thariqah nèka sanèka, mèrèng sanèka. Nèka, apa sè ghi? Enga' Mbah Guru Anom, èngghi, Mbah Anom, Suryalaya, kan nèng sanèka. Karowa bânnè kèng nèkana, jhât molaè ghi' anu pon la sanèka. Latifatul Qalbi. Wah, ghellâ' bân jârèya ta' tao apa. Mon Andin lo tao, bân. Mon ta' kèra tao, bân. Neng ra. Coba ka ghellâ'. Dâ' nèka. Ghulâ pernah tapangghi bân sèttong, maaf, ghi. Kèng ghulâ ta' bângal nyebbhut anu, nyebbhut nyama. Polana bâdâ YouTuber. Èpotong bi' orèng polè anu. Jadi, ghânèka namoy nèng sènè, ghi. Sampè' sareng dulur ka'ènto ghubâr dâlâ anu, ngèrèng sè ghubâr. Hah? Iyâ, iyâ, mayu. Ta' sarèn. Mon ghulâ kan padâ kèya sanèka. Ngènjhâ' ngèddhân rèya, Pak. Ka'dinto mara rabu sanèka. Sapa orèng sè enga' ka sèngko' è dâlem abâ'na, engko' enga'. Iyâ engko' kèya, è dâlem engko' kèya, engko' enga' ka orèng jârèya. Tapè sapa orèng sè enga' ka engko', fi mala'in, fi mala'in, ai fi jama'atin. Congo' nèng isarana. Mon parappa'na pol-kompol orèng jârèya enga' ka engko', engko' bhâkal enga' ka jârèya sè pol-kompol dâ' iyâ rowa. Pol-kompolan sè lebbi bhâghus bân parkompolan ka jârèya. È kamma kompolanna Allah ka'dinto, èpakompolanna Allah ka'dinto. Fil mala'il a'la bân para malaèkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka nè, ta' gung-tanggung rè, Bu, Pak. Nèka ta' gung-tanggung, jam'iyah, jam'iyah, jam'iyah yang digagas, digagas, gagas rèng NU panèka, ta' gung-tanggung bhunten. Lailatul Ijtima' apa rowa? Apol-kompol, Bahtsul Masail apa kabbhi ghâruwa. Ghâruwa bârâ' rabu bâdâ dhikkiran-dhikkiran, karena èmot ka Allah è dâlem kompolan, Allah ngèmodhi. Pas diumumkan dâ' para malaèkat. Allah. Mangkana pas èsebbhut, "Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum." Ajârèya pol-kompolan, sapa bhâi sè entar, tadâ' sè palang. Ajârèya tadâ' sè palang, tadâ' sè calaka', orèng jârèya èpabhunga kabbhi. Èsaggu sederhana èngghi ghellâ' sè os-maosan sè maos Ki Zubaidi, Ki Khazin. Èsaggu sederhana bân sampèyan. Makè tahlilan la segghut èkèdhing ghulâ bân sampèyan. Wah, Yasin ka' Ki Budi, èsaggu sederhana. Dibaca bersama-sama. Nèka akan membawa dampak positif ka dhisa kanto. Salamet, Pak. Ghulâ tanya ka Pak Tenggi. Apala Jatimulyo. Dhisa Jatimulyo, Kecamatan Kunir, Lumajang, bâri' malem. Tanya sini ka ghulâ. Pak Tenggi, kan Pak Tenggi mon è Jhâbâ. Na' Kalèbun. Mon Sumenep bâk ngatèmor, Pak Lora. Iyâ kan, Pak Lora kan. Oke. Lorana, kan iyâ, Pak. Ghulâ tanya, "Pak Tenggi, ngabi' saponapa corona nèng è dhisa kanto?" Anu, bâk-bâlâk ka pertanyaanna ghulâ. Tanya'aghi nèka ka sopir ghulâ nèka noro' nèka. Pangoca' nèka. Sèttong kèyaè korban kèyaè. Agghu. Pak Sakti mèyan mati kita ghulâ. Napa kanto nèka? Pagghun nèka bâdâ sesuatu di dalam ini. Artèna dhisa ka'dinto bâdâ nilai kabhâghusân. Ternyata è tempat ka'dinto para rabu istiqamah jam'iyah ratib Al-Haddad. Dhâddhi, mon bâdâ pakompolan kabhâghusân-kabhâghusân, burung Allah sè madâpa' ka musibah. Makè la di'-seddhi' bâdâ musibah, tenang. Paham, ghi? Malah subur dhisa ka'dinto. È wilayah Pajudân panèka para rabu, è dhisa ka'dinto, Pajudân, Nangghâr, Tompar Bârâ'. Nèka subur-subur kadhâ' panèka, nèka tetap bertahan, kor ghi' kabhâghusân bertahan. Tapè bilâ la ta' bertahan, lèngsèr kalakowanna manossana, jauh dari Allah, akan terjadi seperti negeri Saba yang dulu disebut baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Men-tamenna ka'dinto subur, sè asal subur bân manis wa'-buwa'na èpapaè' bân Allah. Pas Allah neggessaghi, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan pernah merubah nasib satu kaum sampai kaum sendiri itu merubah nasibnya sendiri. Dhâddhi mon ghi' ahli dzikir, bâdâ pakompolan kabhâghusân, èpasubur. Kèng mon la lèngsèr lebur maksiat, jhâ' duka mon pas Allah matoron musibah èpalobâr. Dhu ta' enga' sampèyan mangkèn ghuru beredar nèng TikTok, TikTok. È Lumajang, Bâdâ sèttong kennengngan, compo' ka'dinto, ma' dhâddhi ancor, abuna ta' cekka'. Loh, ka compo'na ka'dinto, ghi. Abuna ta' cekka' kan bâdâ ghuru, ghi. Kan bâdâ, anu, wawancara, ghuru. Ternyata bahasana teppa' ka rèng Madhurâ ka'dinto. Ta' patè tao bahasa Indonesia, ghi. Sè ètanya'aghi ponapa? "Pak, apa, Pak, bacaan yang dibaca oleh sampeyan?" Kan ghi, ghi. "Ijazah apa, Pak? Dzikir apa, Pak, yang dibaca kok selamat seperti ini?" "Saya cuma, napa-napa jâ pon, ghi, surat Ikhlas." Bâdâ sè ghi ento nèka, ghi, ghi. Hanya baca surat Ikhlas sekian. "Tapi bukan bacaan saya, tapi saya tiap hari bersedekah." Oh, tadfa'ul bala ongghu. Bân ghulâ bâk yakin Madhurâ nè sampè' mangkèn ghi' salamet. Anapa? Ta' bu-ambu sè bâdâ met-salameddhân. Ghulâ mator. Maaf, maaf, maaf. Sekali lagi maaf. Torè maèn kal-akalan mangkèn. Malè nyangguy akal rè. Kèyaè ka'dinto dhâri cerdassa. Dhâri cerdassa brilian. Brilian. Smart. Sè dâ' iyâ bhâi la. Smart, smartphone. Yâ ta' rèng HP rè kana. Alhamdulillah, marhaba ya sidi. Huh, ya, mako apabila tuh banyak bâdâ rèng alèm. Ta' ponapa ghi bâsi, terrossaghi ghi bâsi. Puh, bânnè la. Ngètèk abdhina, ghi. Maradana. Bân jhâ' bân nambâi ngètèk. Kèyaè ka'dinto dhâri sakèng smart, brilian, cerdas, bijaksana. Rèng Madhurâ ka'dinto èpalebur sadhâka lèbât sèttong kagiatan sè bisa menarik pas bisa sadhâka. Betul? Betul? Torè. Kaji. Ghulâ ngocola dalil, pas ngocola survei membuktikan. Ya, ini, ya, ya. Nah, ini lagi, ini lagi. Empiyan mon bâdâ bu-nyèbu. Ngghi? Kelas standar orèng mabâdâ nyèbu arè nèka kan sampè' ngabi' 30 ka 40 juta, bhender? Hah? Ayo, sip. Nah, 30, 40 juta. Ayo, 40 juta. Betul kan? 40 juta. Kèng ghulâ tanya ka sampèyan. Ompama bâdâ kèyaè, alèngghi ka dâlem sampèyan. Iyâ, ko' ngèdhing kabhâr can bân mabâdâ nyèbu nembu'en kowe? Èngghi, kèyaè. Ngabi' bârâmpa parsadhiyâ'ân? 40 kènto, kèyaè. Goh, iyâ, iyâ. Apa tojjhuna mabâdâ nyèbu bân? Yâ terro salamet embu', kèyaè. Napè? Coba bânnè orkes nèka, kèyaè. Terapas, la ngantang terapas, la. Polana bi' kèyaè tanya'aghi. Dhi-budhina kèyaè pas adhâbu, "Mayu rayu, embu'en jhâ' èghâbâyyaghi istana è sowarghâ." "Sih, bisa, kèyaè?" "Wah, bisa, ma' ta' bisa." "Apa? Katèmbhâ napa carana?" "Kemma sè 40 jârèya bâgi ka engko'." Bâ, èngkèn ghâllu, èngkèn ghâllu, èngkèn ghâllu. Jhâ', wuh, ponapa? Mara sè 40 jârèya bâgi ka engko'. "Bâ, ghâbây napa, kèyaè?" "Wa' masjid nè roma ta' marè." Ayo, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Betul? Mara. Sapa sè abângon masjid karena Allah, lagghu èbângonnaghi compo' è sowarghâ. Kan istana è sowarghâ. Betul? Oke, sudah, istana è sowarghâ. Berarti mon 40 juta èbâgi, kan berarti andi' roma, ampon. Hah? Oke, ghulâ tanya ka sampèyan, wahai rèng pajhudhân, empiyan mon obângnga èpènta sareng Ki Widat, 40 juta èbângonnaghi masjid bân Ki Widat, èbâgi apa ta' èbâgi? Èbâgi apa ta' èbâgi? Hah? Ta' kèra jâ'. Lebbay bân, Bu. Ko' la ngoca' ko'. Soro apa jujur ko'. Adâ iyâ rèng dinna' rèya. Halo. Palèng empiyan mator Ki Widat. Tèghâl nyombhângnga laèn saja. Bhender? Lah, ma' ajâwâb dâ' iyâ, Bang. Nèkè buru ngoca' èbâgi, yâ. Oh, santrè pappa'an ta' kaè ongghu. Ghun bahasa sè ngoca' èbâgi, yâ. Ta' kèra èbâgi, jâ. Bhender? Dâri cerdassa kèyaè. Pas èghâbâyyaghi tradisi seperti itu, kemudian aghâl-ghâl sè asadhâka. Ah. Bhender, bhender, bhender. Lah, buktinya sedekah masa' bâdâ bâktona, Pak. Olatè neng Nihayatuz Zain. "والتصدق عن الميت بوجه شرعي مطلوب، ولا يتقيد بكونه سبعة أيام أو أكثر أو أقل، وتقييده ببعض الأيام من العوائد فقط، كما أفتى بذلك السيد أحمد دحلان." Ayo. Imam Nawawi manten sè adhâbu ghânèka, bânnè gung-tèggung. Nyedekkaè orèng sè sobung omor kalabân cara syariat sè bhendher, itu adalah dianjurkan. Tidak usah diikat dengan 7 hari, lebih 7 hari, kurang dari 7 hari. Ikat dengan hari-hari tertentu itu hanyalah tradisi belaka, tapi tradisi yang tidak salah. Sekali lagi, tradisi yang tidak salah. Karena tradisi ini, kata Imam Tawus, seorang tabi'in, tapi berguru kepada beberapa sahabat, ka'dinto sudah dulu tradisi itu ada. Maka pas ngoca', "Tradisina NU nèro tradisina rèng Hindu, Hindu cèthagghâ jârèya." Yâ. Ajhârra ghâllu kor jhâ' ala kabbhi bâbi bil. Cermet kok. Sih. Bâdâ kerras ghi ternyata. Dhâddhi sini kawan. Nongo neng Al-Hawi lil Fatawi lo. Karena Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Baca ghâllu jhâ' kor la kabbhi. Kor la onjhân. Ampon sanèka. È Madinah la bâdâ jhân tradisi nganèka. Bâdâ ghânèka. Oleh karena itu, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan para rabu bersyukur kepada para kiai yang membuat satu kegiatan kita wah lebur ka kebagusan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah mangkèn sè Situbondo merintis Jam'iyah Shalawat Nariyah, 4444, sampè' dâpa' ka Sumenep, Makassar, Bangkalan, kan iki. Ghâlânon. Kebbhun Anyar. Kebbhun Anyar ka'dinto anu, Kiai. Kèto, kèn, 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 lu. Kèmat Tibyan, Egi, oke, Mokhtar. Yâ, emban dâri kan, emba majâdin Ki Hanan, dâri Ki Suyuti. Kèto, Kèto, sapanèka. Kèto, ka'dinto dhâbuna Ki Suyuti, dhâbuna majâdin Ki Hanan ka'dinto. Nèka jhâ' pon mènabi atahajjud, sampè' sobbhu lastarè shalawat nariyah 4444, bân malem. Halo? Bân malem. 4444, bân malem. Embiyan akompol 4444 èkabânnya'è, pas bânnya'an saghâna bân ca'-bâca'anna. Kejjhâ' saghâ merghem. Bâca'anna nèng tello', jhâ'. Jhâ' empa-empopo ta' katoman. Bâdâ khotmil Qur'an sè sajuzan, bâdâ kan? Sajuz, sajuz, sajuz. Aro bânnè pas marè kabbhi, ro. Dhâng-kadhâng atolè kèndhin kancana. Aro mon ètotop kancana, totop kèya, Pak. Ghâlânon. Nyamanan ghi' buru, Kak. Nyamanan sè ghi' buru. Ra ranyèng lho, tenang-tenang, Kak. Mon jhâghâng pentol torot. Ghâlânon. Ka'dinto para rabu la èbentuk kompolan. Mon ta' èbentuk kompolan, bah, bârâmma nè. Ayo, kan pas ta' maca sakalè jhâ', Pak. Glusnong, Pak. Sia, mon neng-neng terro tenang. Tenang itu ndak bisa didapat kecuali dengan dzikir. Olahraga ta' bisa jhâ', tamasya, rekreasi, ro. Aduh, apa, ro? Marè rekreasi, la pelenggan bulân bânnya' abin. Iyâ. Hah? Ta' bisa, ten. Mon dzikir ongghuwân, tennang ongghu la matè. "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Bu, tennang ongghu. Tapè mon ghun masalah laènna ghânèka, ta' tennang, ta' bisa, ten. Ta' bisa. Paham, ghi? Kira-kira kompolan iyâ sè napa-napa, Pak? Pon. Yâ, mon kompolan sè jelas harus meliputi tiga hal. Kan bâdâ, Guru. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Tidak ada kebanyakan pembicaraan mereka itu, rekan ini, kecuali yang mengandung kebaikan itu kecuali tiga. Ro-nyoro sedekah, ro-nyoro kabhâghusân, Bân bisa maakor è antarana kalompo'-kalompo'. La nèka mangkèn nèka kompolan-kompolan è masyarakat mangandung ghânèka. Ro-nyoroa sadhâka. Jhât kodhu bâdâ, jhât makè ghun kopi. Sadhâjâ'ân, ro. Bâdâ la, kan. Sut-kersudân, sè penting bisa aroko', kan. Iyâ. Kèng ghâlânon, dhâng-kadhâng rosak kakompolan ghârâ-ghârâ sadhâka'an. Bhender? Jung-ejjungan. Iyâ, sè soghi, sè ta' andi' wah todus. Wah, ta' nèng toro', kè. Ajâm bâliyân, ro. Ghi-soghi, ro, ah. Ta' nèng toro', ten mon ghun nemmen padhidhina'an rèya. Kèng ta' langkong, sènga' jhâ' jung-ejjungan, jhâ'. Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ kompolan-kompolan, mah bâdâ dhu-oron. Apa? Ghâjâ atompo' jhughân. Pes, laèn, oke? Otabâ pabhâkowan, jhâ' toro', rowa. Ro' lèn nyèyom, ro, ghun. Bâgi 50. Bâdâ dâjâna, ro, ghun. Empèyan alandhu' dâlla ojhâ. Wa' ghi' èjâgâ mano'en. È budi, ro. Kan kowa apa ghi' buru? Karapak, èko. Iyâ, apa mon ta' èjâgâ, èpatadâ' bân mano'. Wa mon bhâko kon dâ' iyâ. Tarè tajâ', Pak. Ta' abâli sè tajâ' rowa, jâ'. Dâremma kadhâ'. Kan dina orèng, dâremma, ro. Dâremma, ro. Oh, kadhi ponapa, Kè? Dhu, mon ngènget terrosan sèdhâ iku, dhu. Enjâ' ongghuwân, jhâ' jâ-rajâ. Iyâ, dina, jhâ' ghighir ka engko'. Dhu, bânnè engko' tokang dhâbuna bhâkon ma' ghighir ka engko'. Rèng tanèn la ceremmet ngara. Arè-marèn tompes tang dhi' sè dhâbu ngono lho. Wah, iyâ sè èbâtoè dâlem. Ceremmet lho, san-mèsan rosak rè lho. Aduh, males. Ya sampèyan mangon janggulem ya. Allah. Duh, nèser ka rèng tanè. Lem-malem nyembi santolop, nè. Nyembi. Wih, sebo idâin, dâ, yu. Enga' nang-konang. Aduh, ya Allah, cè' nèser, haram nèser. Dâri ghântè'na rejhekkè sè bânnya'an, mèyan, Pak. Oh, nè, katèrè ngadowat. Curhat jadi ongghuna. San la dhâddhi, wah, dhâbu ngala' sojheng. Waduh, ya Allah. Ta' lem aghântè sepèdana. Mon bilân kan daun emas, ya, Bu, ya? Marè èjhuwâl, pas mellè, mon satèya, daun ollèna jhuwâl emmas. Èjhuwâl. Èjhuwâl emmas, pas namen. Ya, pas ta' mellè polè, jâ', Pak. Ancor. Aduh, sapa kana, bâbâ adhâbu ancor pèssèna tellor. Bânnè ancor, Ka', nampes. Cè' nèser ka panjhennengngan. Pokokna dâri ghântèna rejhekkè sè bânnya'an. Ta' tèghâ ngabâssaghi. Uwuh, sè masat. Ya, makè bâdâ rèng matè ta' entar, ya. Mon pas bucco'. Mana bâdâ rèng matè, kok. Ya, tao, kok. Kok ta' ngèdhing, wè, jâ' kok bâdâ dinna' tanya'aghi, kok. Ta' entar, bân, dinna' tahlil, kok, kena. Arapa, kok? Apa? Arèya bucco' arèya palèng. Adâ' pa'-rapa' ghâllu itu. Jhâ' dâ' iyâ, Bu. Oh, kètab la kar sanèka. Sih, kètab napa? Kètab kok, ya. Allah. Pon, paham, ghi? Ghi. Oh, kètab rèng nemmen, Bek. Oh. Apa, ya? Waringin Sungsang apa? Nèka, pon. Kamma, ghi, Husin? Oh, bâdâ acara, ghi. Alhamdulillah, nemmo polè, Kè Yasin. Dâ' iyâ, rè, Kèyaè. Lep-nyelep ta' ngebel. Ghulâ terros, ghi. Oh, bâ iyâ kok kan la marè nyinggung dâ' iyâ. Iyâ, mon. Pon, lanjut, ghi. Nyoro kabhâghusân, bânnè ghun nyoro nèka, mon pol-kompolan nèka. Aberri' conto nyoro silaturrahim. Ayo, silaturrahmi, pon. Enggak nèka. Oh, bilâ sè, Pak, bâdâ è kèyaè, Pak, polongan nèka, Pak. Sampèyan sè acabis sampun ta' kèng jhât-monjhâng. Bhender? Ah, berrâ' pol-kompolan nèka. Rajâ bhândhâ mon ta' kèng ollèna kabhâghusân. Dhâpon ghi bidat ghi buru. Arè ollèna bhâng-sombhâng. Dhâddhi mon berkadhâ ta' padâ, jhâ' ghighir. Ya biyasa, mon la. Jhâ' lèn-lèn racokan. Ta' cokop, emmè. Mon ta' cokop. Sampèyan ma' cè' bânnya'an sè entar. Jhâ' parjhâdhiyân nèng 300, sè entar 500. Mon ta' èberri' emmè dâ' emma'. Ghi' atana' nasè' manyarè lako. Wah. Nu jhâ' rèng empèyan ka kanto bânnè nyarè berkat. Ghun ngajhiyâ. Ta' iyâ, Bu? Dhika mon tangèng mon ta' ollè berkat, iyâ padâ nga'-lènga'an kèya. Bâsa-bâsân. Sala nèng lorong rowa ngoca', "Ollè bânnè, iyâ. Ko' ta' mèlo jâ'." Bahasana ta' patè nyaman, jâ'. Nyengngit, bâk nyengngit. Tuan rumah, aduh, ajhâr wèkkè lagi bidat. Sapa sè duka? Oh, mon ta' duwâsi, karanyam. Pangoca', "Sampèyan ma' mabâdâ sakalè mon ta' siap." Mon kè bidat, ta' bisa, jâ'. Ghighir, ah. Tako' capo' tolam, ya. Dhâddhi, èpakon silaturrahim, silaturrahim. Èpakon morok, la morok. Èpakon ngajhi, ngajhi. Empèyan nèka mon ta' èberri' pangajiân, bilâ sè ngajhi? Duh, jhâ' la seppo kadhâ' rè. Mondhuk kemma. Mondhuk iki wis bajuri. Mondhuk, makè kèyaèna pelengngen. Sè ghu ta' salbu dâ' makè absen, yâ. Alhamdulillah, ta' maso'. Dâ' emma, ngarè'. Wuh, morèd apet. Siti, adâ', dâ' emma, ra-kora. Salbu. Ma' pojhur, Pak, noro' ngajhi. Ta' ghi, Bu, ghi? Alhamdulillah, la andi' èlmo. San ètanya'aghi dhâggi', "Dâremma èssèna pangajiân?" Bâdâ ta' tao, ghi. Masih abahas dhâbu'na bhâkong. Aku nèng ka bhâkong nemmo. Bâdâ sè kaceramet. Au islahin bainan nas, kor-makor è antara manossa. Nèka para rabu kalabân bâdâna kompolan nèka makor. Jhâ' rèng ghârâ-ghârâ nèka sampèyan makè ta' nyapa apolong. Bhender? Apa èsaghu nyapa kabbhi jhâ' rèng bâdâ sè ta' nyapa? Bânnya'? Iyâ, ko. Ma' pas teppa' kabbhi tang bhânta rèya, ko. Si. Ma' cora lengan tang. Bânnè mokka' sapa? Lengan tang mokka' sapa ongghu. Nèka bhender, nèka, kabbhi. Wuh, kejjhâ' sampèyan. Masyaallah. Bâdâ sè ta' nyapa. Pagghun kèng ta' nyapa. Kèng apolong ghârâ-ghârâ rèya. Agak itu, bang majâu. Mangkana lècèk ka'dinto para rabu, ca'èpon Ummu Kulsum, Ummu Kulsum. Nèka, termasuk perempuan yang ikut hijrah èngghi ka Madinah, yang berbaiat kepada Rasulullah. Ka'dinto para rabu, ca'èpon, engko' pernah ngèdhing kabhâr dhâbuna Kanjeng Nabi, lècèk rèya èollèyaghi dâlem tello' hal. Fil harbi, paperrangan. Mon perrangan jujur, bilâ mennang apa? Pas nelpon, "Engko' nyerranga dâgghi' kol 2, yâ." Apa jadi? Jhâ' bhâreng, ma' bâdâ bhâreng bhâkal rempa. Tarènga maèna bhisan jadi nyaman. Bhender. Bhender, ghi? Èngghi. Mon masalah tokar, kèng bâdâ orèng panèka pas mamaso' urusan politik, yâ pon harbu kèya. Bâ' bhender, bâ'. Dhâddhi ollè jâ pon harbu. Yâ, padâ bân harbu, yâ. Sè nomer dua, wal islah bainan nas. Kor-makor orèng nè ollè lècèk. Dhâddhi, sampèyan entar ka mabârâ', ka matèmor. Sè padâ ta' nyapa, ro? Entar ka mabârâ'. "Pamabâ'ân, Ka'?" "Ta' iyâ, Lè'." "Apa, Ka'?" "Ko' ri'-bâri' entar ka matèmor." "Apa, Can?" Arè berarti la dâ' iyâ, rè. Ngotemmer, la. "Apa, Can?" "Anu, Can. Terro nyapa'a kèng tako' bâ'ân, Can, ta' narèma." "Yâ, kor pabhender." Bâdâ rè la mon dâ' iyâ, apa? Arè padâ mellu nang-nang. Kok nyalko mono depan. Bhender, iyâ. Dâ' iyâ. Oh, iyâ, mara, ma' pas teppa' polè rèya. Dhâddhi, Pak, ngoca' ngènè. "Yâ, kèng nyapa, kèng dâ' remma, Can, ka bâ'ân rowa kowa." Iyâ, pabhender mon ngèjhâ' nyapa. Sako ghilâ, Pak, ko' mon bâdâ rèng nyapa pa ta' nyapa dâ' ko'. Mon bâdâ rèng mènta sapora pa ta' nyapora dâ' ko'. Bâdâ, wan, nèka, wan. Oh, lu awas marèn, wan. Terros. Entar ka matèmor. Bân, dâri dimma, bân? Dâri mabârâ'. Apa, Can? Bâ'ân mon mènta sapora, Can. Ètarèma bilâ, bân? Sapa sè sala? Jhâ' bânnè engko'. Iyâ bânnè dâ' iyâ lè dhuli marè rowa. Mon aca'-aca' sapa sè sala, dhu sapa sè sala dâ' iyâ. Iyâ lu mayu la pono. La, wah ngoca'. È dimma, Can? Iyâ ente' ghâllu ko' entar mabârâ' jhâ' è dimma. Ibu din nyapa, Pak? Bâdâ ollè polè lècèk, wa haditsur rajuli imra'atahu. Rèng lakè' ollè lècèk ka sè binè'. Ollè. Bân tèghâl. Allah, ma' des-tandes dâ' iyâ dinna' rè kan. Wa haditsul mar'ati zaujaha, dâ' iyâ marè la. Èterrossaghi jhât bâdâ ongghu jhât. Otabâ bhântana rèng binè' ka sè lakè'. Bâdâ, kadhâng sè nèka. Kita memang boleh bohong asal membahagiakan pasangan. Dua betok. Tapè jhâ' nget-sanget, jhâ' ra-sara. Malè ta' sanggup lècèk. Tapè sè rèpot apa? Abâ' rè dhâng-kadhâng jujur ka rèng binè'. Pegghel, ta' jujur pegghel. Contona. Èbèrri'na conto. Mari dikaghi. Binè ghulâ ompama. Pas tanya. "Ghuru raddhin ghi, Mas?" "Ta' iyâ." "Oh, bâdâ rèng raddhin. Sala polè." Sèttong bâkto, pangoca', "Ghuru raddhin ghi, Mas?" "Yâ, yâ raddhinan bâ'ân." "Dhu, jhâ' nyè'-ngènyè' sanèka napa?" La sala. Dhu, bhender, bhender, Pak. Wah, wah, ongghu. Dibudin bhâi tanya'aghi polè, bân sè lakè', bân sè binè'. Aro raddhin, yâ, Ka'? Apa can bâ'ân ra la? Pas sè binè' ghi' ngoca', "Dhu, pegghel, pegghel, pegghel," iku. La sala polè. Arè can sè lakè' bân ngoca', "Bhânta sala, ta' bhânta sala." Ah, ngoca' sè binè', "Bâ'ân ca'na binè polè, yâ, Ka'?" Neng-neng sè lakè'. "Mara dhuli." Neng-neng lakè'. "Abinè polè apa enjâ', bâ'ân?" Neng-neng. "Enjâ' marè kèdingngaghi. Abinè polè apa enjâ', bâ'ân?" Lu ora. "Bâ'ân ma' cè' maksana dâ' iyâ, bâ'ân?" "Enjâ' mara kabâlâ. Ko' bâ'ân jujur, Ka', ongghuwân, yâ." "Dâ' apa, Ka'?" Sanèka bâlâ apa ghentang. Tapè mènta kabâlâ, sanèka bâlâ. Bâdâ sè rajhi tello'an. Pa' tello'an rajhina, sè binè' pangoca', "Bâ'na andi' binè duwâ', iyâ, Ka'?" "Billahi enjâ'." "Ongghuwân?" "Wallahi enjâ'." "Iyâ, tello'." Binè'an ta' patè nyaman ngabâs ngako, yâ. Ma' bhentari, ma' kaè, kok. Iyâ, la dinna, ra. Sampèyan ma' ngonjhâng ko'. Mon ta' tarèma, pidato dhibi'. Mardhi ka'dinto, kaulâ du'aaghi, yâ. Jam'iyah sè bâdâ dhâr parèngna istiqomah. Dhâr ta' bhunto'a tèkos. Dhâr ta' bânnya'na daftarra tèmbhâng sè entar. Ponan bânnya'an daftarra, gitu. Anggota bârâmpa? 150, yâ. Sè entar, 70, yâ. Bâh, dâ'emma sè 70. Ma' tadâ'. Bhender. Sanèka bâdâ pangajiân kadhâriyâ, entar kabbhi. Bro, mangkè sapa tao? Otabâ kadhâng san la ra'-para' nangghâ' roh, buru entar. Dhu, kèng kennèng co-koco dâ' iyâ orèng pas ngoca', san la nangghâ' pas rang-rang sè entar. Pas ngoca', "Boh, ma' sakonè' sè entar, tamennan tombu." Allah, lèbâr mabâr. Iyâ, karè 4 mennit lèbâr. La, ghi, èdingngaghi. Wah, parappa'na mok-ngamok satèya. Bâligâ. 3 jam ka 4 jam antrina. Mangkèn la jân lèbâr, pon, jân mamanjang. Dhâddhi, antrina jân panjang mangkèn. Kaulâ konjhângan Bâlâtirân. Bân rèng Bâlâtirân kaulâ soro mangkat pajhâ' sèyangnga. Polana tako' ta' bisa terjebak macet, yâ. Yâ, iyâ, ghi' abhânta nèng dinna'. Iyâ, bâdâ remma, ngabbher, yâ. Pokon kaulâ pagghun terros mangkèn ghi' ta' lem marè, terros sepèdana Sifa. Iyâ, Jong, ko' padâ bân-bân, Jong. Padâ lebur ka film kartun kèya, ko'. Ah, iyâ, iyâ, Jong, iyâ. Ah, lebur ka sepèdana Sifa, ro. Ma', bân ko' mon endi', bân ka roma, yâ? Ghulâ palèng lebur ka na'-kana'. Lebur. Santrè sè nè'-kènè' roma, iyâ ghâjâ mon lebur ghulâ. Kadhâng ngoca' anom ka ghulâ. Enten ongghuwân. Lapar, Nom? Ayo, ayo. Enga' ngajhi. Lapar, Nom? Ayo, kok ghulâ. Yâ, bânnè kèyaèn ghulâ, majhâdhin. Torè dukung. Ustad Wahsyi nèka dukung, pas jam'iyah. Terutama muslimatan ghi, Bu, ghi? Istiqomah. Sampèyan, alhamdulillah, noro' muslimat, Bu. Stres èlang. Biasana roma kan mèkkèrè sessa'an, ra'-kora'an, iyâ, ro? Andhâ' ka pangajiân, sampèyan kan ollè fresh pèkkèran, iyâ? Hah? Iyâ, sip. Kan sampèyan tandhâ sè molè, yâ, tako' tatemmo bân sa'-sessa'an polè. Mon kellar ngatorna polè. Oh, èngghi. Dâmma tan wasilah. Oh, dhâr parèngna kellar polè, sampèyan. Ngatorna polè. Yâ, nyom. Sanè caca nyombang, kènè' sakonè'. Arè, amon nyoro. Kata-catar ghi' buru. Ndhu, soro nyombang pas sakonè'. Allah. Ma' dâ' iyâ muslimatan kana. Congngo' lakè'an, ma' dâ' iyâ. Wo, mon lakè'an, wo, ngadâ' rowa. Adhâbu ka Tad Wasyiri bârâ' nyet. Mon bâdâ kakorangan ka ghulâ, ta? Dâ' iyâ. Ijâ ta' korang, enjâ'. Dâri pènter. Mon korang napa can ghulâ, mon? Yâ ta' korang, yâ dâ' apa. Lah, jadi cerdas rèng lakè' kadhâ' jârèya. Èngghi, ta' osa nyombang, jâ' la ta' korang. Èngghi. Mandhâr terrosa salamet. Mandhâr terrosa lanjhâng omor, sehat walafiat, bân lebur alako bhâghus. Nah, nèka bâdâ'ân sè dung-ngandung, rè. Ana' mandhâr dhâddhi rèng bhâghus. Soleh solehah. Karna ampon noro' pangajiân. Arè jhung-ajhân entar ka pangajiân. Arè parappa'na wahnan ala wahnin, jârèya. Parappa'na sarè. Iyâ, mon nèka-nèka. Dhu, tao apa, bân, Pak? Mon ghulâ bân sampèyan napa ta' bisa? Wah, ro berrâ', ro. Mon bâ'-abâ'na ta' kona ghâbây padâ bân Absa' Abro. Mon rèya, berrâ'. Dhâr moghâ na' poto dhâddhi rèng bhâghus. Saleh salehah. Din, jhâ' neggu' tabun jârèya. Din dhibi' tegghu'. Pola paduli Aisyah kèya. Tabun orèng ètegghu'. Mellè nolar, nolar. Mon seppo-seppo la ta' osa ngarep jhâ'. Kompoyya bhâi, yâ. Aduh, jhâ' la menopo. Ayo, ada ibu-ibu. Dhâddhi ya kompoy, kompoy sè lak-pèlak, dhâddhi, Bu. Mon, sè ka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.